guys, welcome back to my channel. Jadi untuk di video kali ini aku bakalan ngebuat squishy tag. Dan maaf, aku ini kan di rumah saudara oma aku. Jadi aku bawa squishy hanya 1, 2, 3, 4, 5 squishy. Dan aku bakal buat favorite squishy tag. So kalau kalian penasaran bakalan jadi kayak gimana, let's get started. Jadi untuk pertanyaan yang pertama atau squishy tag yang pertama adalah squishy license squishy yang paling favorite, dan aku pilih ini. Dia Unimaro Animal Bun yang cat, caramel cat. Dia slow rising. Kupingnya juga slow rising. Squishy tag yang kedua adalah squishy cat, tapi yang paling Luna, come here Luna. Oke, itu anjing. Squishy animal tapi yang paling disukai, dan aku pilih ini. Ini tuh cat ya, squishy animal. Animal kan termasuk cat, jadi aku pilih ini. So cute. Terus ini ada licensingnya. Pertanyaan yang ketiga adalah favorite pink squishy, dan aku pilih ini. Dan dia juga ada ball chains. Dia slow rising, dan di sini ada tulisan blue, cuman nggak kelihatan. Next itu adalah favorite rainbow color squishy, dan aku pilih ini. Ini lucu banget, tapi ini common. Tapi ya apa. Untuk pertanyaan yang terakhir adalah squishy long yang paling disukai, dan aku pilih. Aku bawa 6 squishy, cuman aku hanya pilih ini aja. Maaf ya, sebenarnya aku bukan bawa 5 squishy, tapi ada 6. So thanks for watching this video. Don't forget to give a like and smash that like button. So kalau kalian suka dengan video ini, jangan lupa komen dan share video ini ke teman-teman atau keluarga kalian yang jauh atau yang dekat. Jadi kalau misalnya kalian mau aku buat video di rumah saudara omaku lagi, karena keluarga omaku ada banyak, komen ya. Bye, see you next time. I love you, stay happy, bye.